هلو گایز، چطورین؟ من کیلم. امیدوارم که حالتون خوب باشه، امیدوارم که کامتون بروز باشه. امروز اومدیم با پارت جدید واچ داگز لژیون. امیدوارم که لذت ببرین. اگه حال کردین ساب کنید، لایک کنید، به من خیلی انرژی میده. تازگی هم یوتیوب داره ویو رو داره میریزونه. اگه بتونید کامنت انگلیسی بذارید که عاشقتونم. اگه هم نذاشتین قربون تک تکتون بشم. بعد فدا سرتون، عشق منید، مراقبت کنید. بریم برای گیم پلی. خب گایز، اومدیم تو بازی. بریم برای گیم پلی اصلی. فقط چند تا نکته ریزی بهتون بگم درباره بازی. اولنش که اینو اونایی که پارت قبل رو دیدن میدونن کیه، چی بود، چی کارش کردم. قبل از اینکه چیزی بشیم، کاراکترهایی که باید بریم پیدا بکنید به اندازه 10 نفر 15 نفرم خالی بذارید کافیه برای اینکه اینا رو بخوایم پیدا کنید. خب، دو حالت داره. یک، اونایی که خود بازی بهتون میگه باید برید پیداشون بکنید. دومی حالت کسایی که باید برید تو بازی پیداشون بکنید و به کارتون خیلی میاد. اول اونایی که خود بازی بهتون میده رو چیز میگیم. خب، اولیش که اینو بهتون میگه که باید به حتما چیز کنید، یه دونه کاری از ساختمون باید بگیرید. اونم به خاطر این آپشنشه. خب، بعدی که بهتون میگه باید برید بردارید، اینه که میگم خود بازی بهتون میده، یعنی که بالا سرشون یه نماد سبز میذاره. اگه تو چیز برید کاملا مشخصه سبز میذاره، که یعنی برید اینا رو عضوشون کنید. اینه اسپای، جاسوسه. این با این ساعتش چیز میکنه، هیپنوتیزم میکنه. اینه این هم هکر، هم جاسوسه، همه چی هست دیگه. اینه برای اسپره. این دوتا هم بهتون میگم چرا مردن. دلیل مردن، اینو دلیل داره که مردن. خب، زنبور رو نه نمیگه. خب، اینا کسایی بودن که خود بازی رو بالا سرشون علامت سبز میذاره اگه از بغلشون رد بشین و میگه اینا رو عضو کن. حالا چند نفری که من بهتون میگم عضوشون کنی و خیلی به کارتون میاد نسبتا. خب، الان بهتون قطعا یکی رو وردارین که کلاشینکوف رو داشته باشه. مهمم نیست که این دوتا رو پایین رو داشته باشه یا نه، هرچی هست اینو داشته باشه. چرا؟ حالا زمانی که مثلا خب شما مثلا یه همچین کسی اسلحه سنگین داره، اینو بزنی ادیت، کلاشینکوف اون بر این هم میاد مثلا. خب،
اینا مقاسم بگم. یکی رو بردارید، اینم داشته باشه، اینم خیلی خوبه. خب و گل سرسبد آدم هیتمن، اینو نگیم بهتر، هیتمن. حالا تو ویدیو مشخص نیست چون عکس من اون بالا وگرنه زده پروفشنال هیتمن زده. این یه آپشن کامله دیگه، اسلحه هایی که فوله، بدون سرصدا آدم میکشه، ملق ملق میزنه و صدای پا نداره. این خیلی خوبه. دومیش یکی بردارین که دفاعش خوب باشه و تو مبارزات تن به تن خوب باشه. یکی رو بردارید که بالاش میبینید چی زده، کلی. خب که این آپشنشون چیه؟ آپشنشون اینه، این لباس. الان بهتون میگم واسه چی این لباس آپشن حساب میشه. خب یکی هم بردارید که مشتاش ناکوتو کنه، مثلا اینو مثلا میبینی این عالیه. خب یه هکر باید حتما بردارین، هکر واقعا بکاره. یه دونه سرباز سلطنتی باید بردارید، اینا واقعا یکی از نیازهای اصلی این بازیه. یه دونه پلیس باید بردارین، لباساشو دقت بکن زده آلبیون کاپیتان، چیز نیست، اون آلبیونش مهمه، این لباسشون مهمه. خب یه راننده باید بردارین، راننده. خب یه دونه ارازل باید بردارین، این واقعا اسمش ارازل حاجی. اسم اسم خود کارکتراشون فوتبال آمریکاییه، یا به قول یارو گفتنی فوتبال هولینگه، هم چیزی. نمادشون هم اون اینه دقیقا، این ریلیس کرای. یه دونه پرستار یا دکتر برای چی میخواین؟ برای این ماشینش و برای لباسش، اینا رو میخوایم. دلیل مرگ اینا هم خب بذاریم بهتون میگم، همین که اومدیم تا اینجا، این مثلا یه هکر هم بود، این کیلر نه چی بود، ولی خب این فهم اسلحه داشت، اسلحه‌اش خوب بود. خب این دوتا خب مثل اینا هستن که از این نمادا دارن، این دوتا اضافه هستن. تو این دوتاش یکیشون نماد اسرائیل داشت، یکیشون هم نماد تاس داشت، ولی رو تاسه نماد چیز بود، جمجمه بود. من فکرم اینا یعنی چیزه، اینا دیگه خیلی خطرناکن دیگه، ناکوتی و با یه ضربه مثلا بکشن اینا، ولی در واقع اینجوری بودن که اینا ممکنه هر کدومشون مثلا دارن راه میرن یا مثلا بمیرن. گرفتی چی شد؟ یه آپشن عجیب غریبیه و من اینو نمیدونستم. خب یکی رو داشته باشه، موتور رو اینا هم داشته باشه بد نیست. اینو من برای که فقط به خاطر اصلش برداشتم صادقانه. یه زنبوری باید بردارین، زنبوری خیلی به کارتون میاد. اصلا ما یه مأموریت داریم که اصلا به یه زنبوری نیاز داره، حالا بهتون میگم. یعنی که هیتمن خانومه و دیگه به چی نیاز داری؟ همین
حالا اینو از چی برداشتم؟ حالا گفتم یا با این لباس برداری، حالا این لباس شدنش نکرد بیشرف، یا با این لباس بردارین یا با این لباس بردارین، تو فرق آنچنانی نمیکنه. خب بریم رو نقشه اول. اگه پارت قبل رو دیده باشین بعد الان پشمتون باید بریز. در واقع کل نقشه رو عکسم بازش کردم، رفتم و کل شهر رو گشتم تا بتونم افرادم بتونم پیدا بکنم. اگه اینم بهتون میگم اگه اول بازین واقعا خب و هنوز چیزی پیدا نکردین، اینجا رو میبینید، اینجا این پله، خب پله شما اصلا اینجا هم بزنید نمادو علامتو بذارید میاردتون این پله. دقیقه واسه بهتون میگم کجاست. این همون وسط اینجا بیای پر آدمه، پر آدم. خب حالا بگم چجوری یه لحظه واسه قبل از که بگم چجوری پیداشون بکنید، نگاه کنید. هر الان ببینید 1 2 3 4 5 6 تا یه 7 8 تا چیز داره، مکان داره. خب و این مارکو رو هر کدوم بگیرید نگاه میکنید مثلا زده هکر، اینجا زده فوتبال هولینگ باید بیاد، هم مثلا بیاد تو کار. اینجا اون زنبوریه به کاره، اینجا راننده به کاره، اینجا چیز آنارکی بهتون میگم بچه ها کنید. آنارکی کدوم ما بود؟ همونی که بود که ماسک خوکی داشت، همونه. این کیه؟ این همونی که خود بازی بهتون میده، ولی باید اینو برید خیلی باید پیدا بکنید دیگه، خیلی باید نقشه رو بگردید تا بهتون بده. مثلا این هیتمن میخواد، اینایی که من بهتون گفته بودم اساس چیز بود. مثلا این جاسوس میخواد. حله. خب این از این و گفتم این لباس شخصی ها برای چیه؟ مثلا این نمونهشی خب برای اینه. مثلا توی یکی از این مکانهای قرمز، نمادهای قرمز نگاه میبینید میزنه کلین کلی، یعنی شما اگه با اون لباس برید اینجا زیاد باهاتون کاری ندارن، کار دارن ها، ولی بهتون میگم دقیقا چی کار باهاتون میکنن. خب الان در خود بازی بهتون میگم این واویلا آیتمایی که من فهمیدم باید باز بشن اصولا. خب تا الان که من بازش کنم ولی خیلی جواب بوده. یکی عنکبوتی هست، یکی این عنکبوتی هست. حالا من در سریع ترین موقعیت ممکن اینو من بازش میکنم. این مشت و حالا بهتون میگم رو کیا بذارید جوابه. اینو باید همون اول اینو اصلا بیاید چیزش کنید که بهتون میگم چرا. این دوتا چون این دوتا خواجی تو مأموریت تا بد گیرتون میندازه. یکی این و این. خب حالا چرا این اصلا چی هست؟ نگاه آقا وقتی که شما میخوای یکی عضوش کنی، مثلا ببین این اوکیه یا مثلا این اوکیه مثلا با ددسک، ولی این اصلا اوکی نیست، یا مثلا این اوکی نیست، مثلا زده دیسلایک ددسک. با این باید چیکار کنی که عضوش کنی؟ دکمه وای، حالا باز من وایه نمیدونم برای PS4 و 5 فکر کنم میشه مثلث، اگه شما کنم بزنی یه همچین چیزی برات باز میشه. خب یعنی کارهایی که طرف انجام میده گزارش روزشو بهت میده دیگه. شما برای اینکه بتونید اون یا راضی بکنید
اولی اصولا اکثرا باید اولی رو باید بزنی و کار جمع. وقتی هم اینو میزنی بیا رو نقشه. خب نگاه اینو میبینی؟ ایناش دنبال همین بودم. یه مدت ذره بین براتون میاد، اینجا برید دیگه کارتون اوکی میشه. خب حالا چون نمیخوام فعلا این برای خود گیم پلی بازی. خب الان مثلا ببینید چی گفته برای مسیج. الان این خود داستان اصلیه ها، داستان خود اصلیه. گفته باید چیکار بکنی؟ بعد بیای کارگرتو فعال بکنی. سر هم میگم خودش اصلا اول بازی بهتون میده. اصولا برای کارگرها نمیخواد کاری بکنی، همون جاسوس رو بزنین کار جمع در میاد. حالا به احتمال پارت بعدی بهتون میگم هر کدوم از این آپشنا رو برای کدوم بذارید خیلی بهتر. شما فعلا به سربازاتون رو بچینید، اینا پیدا بکنید، پیدا کردنشون خیلی درد داره. خب بریم برای چیز شرمنده. بریم. و اینو بگم رو هر کدوم از شخص اصلی بخواید چیز کنید سویچ کنید، عکس اون کار شغل یا کاراکتر رو بهتون نشون میده. بال بود، نکته قشنگی بود، دوست داشتم اینو. انقدر بچه ها رو جذب کردم که دیگه کل شهر آدم دارم بکسم. جوابه. خب بریم کارگاه بازی. اینجا چون خیلی طولانیه، مسیرش واقعا طولانیه، از مترو استفاده میکنیم. خب گایز بریم برای فوش داد. فوش میدی؟ نه آدم داره توش. یه با این آدم نداشت. میشه کثافت جلو تو ما کرم دارم. الان یه آپشنی فعال میکنیم که پراشون بریزیم. اصلا گفته خودش ها باید با این بیاید.
متاسفانه باید دستی وارد بکنم. Wait, what? Somebody's ass shit. منطقیه. چیکار باید بکنیم؟ Track him down. Drone, search protocol. Service loaded into your vehicle. You've got the baton, but keep it on the road. We don't want you blowing up. Don't worry, I'm a very good driver. I only get in a few accidents. CTOS-AR. Data reconstruction in progress. خب This will do. Remain in the area until I've downloaded enough data این to the server. آدم ها فکر کنم چیزن داستان مثلا اتفاقاتی که مثلا افتاده رو دارن چیز میکنن، بازگو میکنن. Download complete. I need a wider sample of data, so I'm pushing you the coordinates to a new location. چیکارش باید بکنم؟ درایوش خب بارو بریم. This is brilliant. Look at this. It's compiling data from the surveillance infrastructure. ببین با Nearby بهترین CTOS drones and شخصیت civilian ممکنه optics, بازی دارم CCTV, چیز میکنم. and then it assembles those scraps into what happened in this location 24 hours ago. Fantastic. سعی کنین وسط ماموریت و اینا به پلیس نزنید. خیلی دیگه داستان چیز میکنن، مثلا خیلی دیگه قاطی پاتی میشه. هرکی زدین مهم نیست، به پلیس نزنید چون بیفته دنبالتون داستان دارید. چون الان نمیدونی سالار اومده ماشالله با کامیون دریفت میکشه. خب اینجا بیاد پارک بشه فعلا. خودمون بریم این ور ببینیم چه خبره. CTOS-AR. Data reconstruction in progress. چه All خبر بوده right. Scraping اینجا؟ data from optics, CTOS cameras, microphones, laptops. Say, do you reckon SRS uses this to watch people shag? Fucking hell. Do they use it for anything but watching people shag? Bagley, we have problem. Well, shit. Can you do anything to lose your new friends? Maybe invite them to a pottery night or overshare something personal. مشکله. Whatever you do, just get to the last location in one piece. Fuck. Okay, fine. Transfer complete. I'm missing one last data set. Pushing you the coordinates to the location now. ما بریکن سالارتون اومد. Be careful. It's taking too much damage. A few more hits and it's toast. مثلا این پلیس نباید بهش بزنید، شده از بغل این ور اون و رد شد، فقط به این نزنید.
برای اینکه مطمئن بشیم. کرکرم میکشیم بالا. I don't like feeling of this place. شالله دیلیفت ریدی. آشا تو مگه ول میکنه. بگرد همین شالیه من گیر کنم اونجا. بیا برو. میدونم خودم گفتم نزنید. جان ستا. Any sign of the target? Anyone? خدا شد پلیساشون چیزم. پلیساشون سری ول میکنن. گیر نیستم به قولی رو گفتم. چی شد؟ بریم. جان CTOS AR. Data reconstruction in progress. عالی. I'm putting an end to this. Bagley, these drones are still making problems. Don't let the drones destroy the server before I'm done. Get out of the lorry and take care of them. Shoot them, throw rocks at them, destroy them psychologically with cyberbullying. Just keep them busy until the transfer's complete. Immobilizing the suspect. Initiate lockdown. Come on, you getting shot at already. Suspect's hit. Suspect is open. آقا ولم کن. All right, I've got it. Now, we can't lug around this server forever. We should probably wipe our prints off it anyway. Yes, I'm hearing you. I'll overload the CPUs to cause a power spike and destroy the battery unit. The electromagnetic pulse should destroy both the server and the drones. So, you know, run! فقط ران فقط بودو. اولی
فقط اون محدوده فقط خارج میشه. تمام. I'm not that. Yes, we're all very impressed that I didn't kill you. But don't تاکسی celebrate too long. بهترین New mission's پوشش coming ها up. بچه، بهترین پوشش. بمیری 2 دقیقه اسم حرف میزدیم. برای بقیه داستان چیه؟ I found a lead that may help us unravel more about Zero Day and the bombings we ate shit for. I've picked up an encrypted signal from the Tone conference site that's been broadcasting on a loop since the night of the bombing. Go investigate. You might even get to try out that fancy new AR tech we stole. I mean, creatively shared. خب بذاری بریم این ور داستان ببینیم چیه. داستان اصلی دیگه. آره خب گایز، Hold still during the scan. Piss on it, you fucking lout. الان من میدونم بزنمش Go right to hell. داستان داره. چه موتور سبزیه. راستی بچه گفتم موتور، یاد این افتادم. $200 هم بر هممون مبارک باشه. فقط خواستم بگم که خب ببینم جایی که باید بریم. الان ببین، آها اینجا نمونه بارزیه که بخوام بهتون بگم. یه نمونه مثال بزنم براتون. اگه بتونم پیداش کنم. میدونم جاسوس خیلی خفنه، ولی خب نمونه چیزشون خواستم بهتون بگم که اگه با اون لباسی که مد نظر ایناست برید تو چه اتفاقی میفته. You're needed. Can you? Yes, I'm all yours. بزنید بریم. I remember being so excited for the Tone conference. Being here now, it's like walking through a tomb. So what's with all the fucking security? This place should be under repair, shouldn't it? Something stinks here. Well, when you put it that way, let's get this done, Bagley. What am I looking for? Any kind of device or component that could still be emitting the signal. It seems to be coming from within the rubble. میمیره اگه از اینجا باید بیفته پایین. آره میمیره. واله فکر نکنم بمیره. میپریم دیگه، نهایتش میمیره دیگه. رد قرمز زد بیرون. همین نمرد کافیه. کار ما با همین. ای بیشرف و قفلش یه. آقا ولش کن ناموسم. من قانونی نمیخوام پاشم برم. شاید نخوام قانونی برم توش.
بچه ها نگاه کنید مثلا این با اون علامت مثلث برعکس بالا سرش رو نگاه بکنید یه لحظه من دور و برش کسی نیست نه یکی هست میبینی مثلا میاد جلو متوجه میشه ولی خب توجه خاصی نمیکنه بهمون میگیری راحت تر میتونی بزنی بکشیش حالیشون میشه مثلا علامت تعجب و چیز میاد بالا سرش تا بخواد پر بشه و قرمز بشه ما کار تمومش کردیم اینجا میای خیلی ریلکس نگاه مثلا میرید تعجب کرده ولی خب مهم نیست تا اون قرمزش پر نشه آره داستان به همین جذابی من میگم اول من پاکسازی کنم چون ممکنه آره یا از گوشه کناره یا بریزن سرم Hey, haven't seen you around before. مثلا این دیر اقدام کردم مشته بوده سر همین میگم اینجا نباید بدوی تابلو میشه دانلودش هم بکنم بریم برای کار دیده ولی خب دیده ولی از اونجا که ما وصلیم تاده شد کارجم بعد حاجی یه آپشنی که اینا دارن خب خیلی آپشن خوبیه اگه تا زمانی که اسلحه نکشی اینا اسلحه نمیکشن حتی اگه اسلحه دستشون باشه حتی اگه اینا اسلحه دستشون هم باشه اسلحه نمیکشن وام میستن با تو مردونه میجنگن What the fuck? This is it. The signal is coming from this spider-bot fragment. خیلی No آپشن indication خوبیه yet who it belongs to. I'm amazed this hunk of junk is even operating. What's it doing here? Difficult to say, but with an AR reconstruction, we may be able to see what happened to it and if it relates to the attack. Access data relays in the vicinity, and I can compile enough data to build the AR ببینید reconstruction. تو بازی همچین آپشنی وجود داره که طرف تا دستش خالی باشه تا دستش پر نباشه یعنی اسلحه نباشه کسی با اسلحه حمله نمیکنه ولی ما همچین آپشنی و ما اونم نداریم Perfect. 2 more data relays to go.
دفاع همشون بالا. One more data relay and I'll have it. اینجا ما یه دونه از این سبز داریم دیگه، با این نمیشه کار کرد. با A اگه بزنید با اون دکمه پایینیه، با A. حالا برای PS4 و 5 و نمیدونم پایینیه بزنید برشون تله ایجاد میشه که اگه از اون ناحیه خان رد بشن ترکیدن. That should do it. Now I'll just take the audio from this stream and the video from these 36 and... Got it. Go back to where you found that spider bot and I'll show you the AR reconstruction from the night of the explosion. Got it. CTOS AR. Data reconstruction in progress. خب چیکار کردم اینجا؟ What, چی؟ think we'd go back for you? Don't trust the Kelly dog. بذاریم کجا بریم. Kelly dog. Clan Kelly. Those dirty mobsters did the bombings. This is a handoff or I'm a fucking pumpkin. Kelly's are just a supplier. What are the odds that this is a member of Zero Day? They certainly aren't with the Kellys. Well, don't just stand there. Keep looking. Bagley, can you identify who was operating the spider bot? I've now fully decrypted the signal the spider bot is broadcasting. And while I cannot identify a specific user, it is a call code used by the Metropolitan Police Service. Wait, what? The feds watched all of this happen? The reconstruction continues behind that rubble. Great. Bags, fire up the quantum duffer. Quantum tunnel technology is at least 10 years away, but spider bots and drones are here today. You could try one of those if you don't feel like waiting. Solid idea. فکر کنم باید با اسپایدر منه بریم. Why don't you aim those human eyeballs of yours at the van's cargo? Got it. RDX nitrogen, and the exact same منبع detonator گازه. system like the bombs that were بمب planted at آجی. Parliament. It's یه همون Zero Day's بمبایی signature. که اول بازی بودا. Got all the deliveries. So you were hired to supply all the targets? Shut it, we're all on need to know.
My goodness, Zero Day must have pulled some strings to get multiple groups to commit the bombings. That's certainly one way to pull off a massive coordinated attack while remaining anonymous. Zero Day needed manpower and resources, but they needed them at an arm's length. And it doesn't take the world's greatest AI detective to see that both Clan Kelly and Albion benefited in the aftermath. Unfortunately, this is the most we can get out of the AR reconstruction. But if we could find the mystery officer who was spying through the Spider-Bot, maybe they could tell us more. گفته بزنید بیرون. من البته کلیدش رو دیگه دارم. Tracing the Spider-Bot's serial number, it was assigned to New Scotland Yard 3 years ago. Perhaps more information about its user or its assignment will be available at the station. Seems like the police were on the trail of the real bombers but wanted to keep it hush-hush and let DedSec hang for it. The only way to know for sure is to investigate New Scotland Yard. چون پلیس بودم بهم گیر ندادم. آور راستی اینم بگم بهتون، اینا که میدید اصلا اصلا قفله این ستا ها، گفته بعد یه دونه از چیزا رو باید آنلاکش کنید. منظورش چیاه؟ یکی از این منطقه رو باید آنلاکشون باید بکنید که اینو من به اعتمادیات فرعی ها حساب میکنم، جز داستان اصلی نمیارم. شدم اووردم نمیدونم، بستگی با حالم داره. حالم خیلی خراب مشخصه کاملا. خدا رو شکر به درخت زدم، به اون ماشین پلیس ندادم. و جالبیش میدونی چی؟ پلیساشون همچه آپشنی دارن که تا زمانی که باشون با اسلحه سرشاخ نشید، با اسلحه باهاتون سرشاخ نمیشن، باهاتون مثل مرد تن به تن میجنگن. آدم چی بگه چجوری آخه؟ خب بزن اول چه ناحیه‌ایه؟ ناحیه پلیسه. آره ناحیه پلیسه، اوکی، با همین میتونیم هندلشون کنیم. Looks like Albion has conquered the police station. And the entire police service. But don't worry, if you're not pleased with your privatized goon squad, just take your business across the street. If there's one thing that should never be privatized, it's the police force. Not to worry, the only difference now is the uniform, assault weapons, and the fact they're motivated by profit over public service. Now, any record or information on the Spider-Bot will be further in. به اگه ما می‌خواستیم با آدم دیگه به جز این بیایم، پاره بودیم، پاره. بعد مثلا اگه چیز بود الان این به جای آبی و قرمز می بود.
Have we found our spider bot, Bagley? According to the serial numbers, this matches the piece of spider bot from the Tone bombing site. Question is, who last used the thing? Navigate the spider bot from out of that room. I'll need a direct connection in order to learn more from our bisected friend. Of course. Easy peasy. That opening right there looks like a good exit point. آجی بدبخت شدیم Right, get رفت. comfy. This spider bot might be broken and missing some of its legs, but it can still jump and fit through vents. That's a good way to get through the station undetected. با این دوست عزیزمون عالی. گفت تو جامپش هم به خاطر پاش مشکل داره. عالیه. خب چجوری بریم اون ور مسئله؟ آها. That's a part of the remote detonator system from Parliament. If the Met, or Albion rather, actually analysed it, they would see it wasn't DedSec's handiwork at all. ای توف. یه ربات درست حسابی نداشتیم اشتی؟ چی؟ That's Dalton's mask. It must have been recovered from Parliament. It might be the only thing left of him now. I'm... چه بریده. خوب جامپ میزنه، فقط سرعت مرعت نداره که اونم جامپاش و یعنی خوبه نسبتا. چیزی که من دیدم. خب از این نوار زرده باید بریم بالا. آجی اینجاش از همه‌شون دردناک‌تره. بی‌شرف. اگه دقت بکنید من چیز میکنم وام میستم یه پاش رفت اونور و نوش یه پاش فقط مونده که بیفته، تازه اون موقع میپرم، چون یه دقیقه نیست بپرم افتادم. خب بریم بعد تلاش دوم. ای توف توش چرا نمیافت؟ چرا چیز نمیکنه؟ چرا نمیپره؟ چیزی میری؟ ای توشی حالت آتیش نمیپره مشتی.
عالیه. دوباره آدم اونجا بریم. اگه دیدی یه صفحه پرید و قطع شد، اگه کات خورد مطمئن باشین که من بیشتر 10 بار اینو رفتم. نه اوکی، هیچ آقا اوکیه. اوکی چه خوبی من اینو گفتم. یعنی اینجوری آها. Buggery fuck, would you look at all this junk? You'll have to jump your way across to get to the next vent opening. برو هجول کجول را بری. کجا دارم میرم؟ به کجا بدین شتابو؟ الفن You're almost there. Make your way through this last vent path. خانه خمیر بابا. این آخه اسپایدرمن هم داره لنگ میزنه. عالی. Got it. Scanning Spybot and accessing its internal drives. While I'm analysing this data, you should make yourself scarce. Unless you'd like to explain to your new, heavily armed, privatised police force why you've broken into the station. All right. Easy.
The spider-bot fragment you found has a satellite-based GPS module that regularly pushed its location to a specific ground station. The scavenger hunt continues. Let's get a move on. Pushing you the ground station's coordinates. بچه اینم بهتون بگم من واسه ایشون از اینا لباس نخریدم فعلا، یعنی هر چیزی که اینجا میبینید آکبنده، یعنی ایشون از اینا لباساشون هیچ تغییری نکرد تا دفعه بعد، تا پارت بعد ببینید چه تغییراتی کردن اینا. به تمازه تا موقع هم اینا رو همه رو گرفتم، بازیشون کردم. خب بریم خداییش نزدیکه. جل نیست، دیوونه خونه است. ترکید The GPS history of the spider-bot we recovered regularly pinged these coordinates. Our mystery witness to the real bombers must have come to this lovely, damp location several How times. secretive. The kind of place forbidden lovers would meet for a quick, shag. Or to discreetly dump a body into the Thames. All we need is a way in. I'm detecting a surveillance network guarding a space under this bridge. If you can patch into it, perhaps you can take a look inside. بهترین حرکتی که ممکن. و تمام. قبلش من اینو بگیرم. تو بازه. واه رفتیم تو. کجا معلوم نیست. Oh my goodness, look at all of this. Looks like the police were hiding out in here. Well, if Albion was stomping all over your workplace, you'd find a different place to store your lunch too. And it seems our mystery officer was dedicated. What were they working on that led them to the Tone bombing? The computer's dusty enough to kill an asthmatic, but there may still be something useful on it. دیدی گفتم باید حکمش کن. باید چیزی بهمون داد. This is Inspector Caitlin Lau. Well, former inspector now. Since Albion's coup, the Met is no more. The police brass had already buried the evidence anyway. Everything implicating Albion and Clan Kelly in the bombings. But I know Mary Kelly's band of twats were involved. And they're involved in other crimes we can look into. Me and a few good mates. خب رفتیم توی دوربینی یار رفتیم تو کی؟ Clan Kelly and Albion are teamed up on some deal. I don't have all the details, but it looks to be human. لایوه؟ The European processing center یا is ضبط Albion شده است. Since پلیس هم the هست bombings, آجی. they can grab anyone off the street. Call them illegal immigrants, potential DedSec insurgents, whatever. Though we know who the real danger is. So Clan Kelly gets hold of these people, these immigrants, deportees, victims, really, and they're taking them somewhere. But where and why?
It all comes back to the boss lady herself. I knew she was into something, but she wriggled off the hook. There's only one way I can do this. آره پلیس 24/7 surveillance on Mary Kelly. دوری موربین If I'm caught, well, this will be my last entry. But I have to see what she's hiding. خانومی که حرف زد برام So, our mystery officer was Inspector Caitlin Lau. It sounds like Mary Kelly was her white whale, and her investigation led her to the bombing. اصلی داره. There we have it. Albion working with Clan Kelly. It's like the bubonic plague working with smallpox. It seems like Zero Day's web covers all of the unsavory bits of London. Tug on a thread, and it leads back to them. Clan Kelly and Albion included. Well, seems clear we have to do something about those people taken right off the streets. Inspector Lau mentioned Albion is running their part of the operation out of the EPC. Detectives like us call that a lead. اسم یک کیو بودم چیشی کلی همون فکرم زنه بود چی؟ دید سکیز گل زد گله میزنی؟ اینا فهم منظورش گل فوتبال یا گل اصلا نفهمه یه چی بود This Albion Clan Kelly business leaves a bad taste in my mouth. And if Caitlin Lau's right, then this little nugget jumps to the front of the queue. We have reason to believe a former DedSec operative may still be alive, but missing inside the EPC. شما داری حرف گوهربار رو میزنی ما هم ببین. Angel Lopez, not London born, but I won't hold that against him, unlike some others. Looks like Angel got caught up in the immigration roundup, which, ironically, may be the only reason he escaped Zero Day's DedSec purge. Anti-immigrant sentiment has grown in London since the bombings. Albion fuels it. It allows them to send anyone they want to their brutal refugee camp. We need to find Angel before they discover he's DedSec. This is kind of personal team. Finding his trail might just shed some light on the Albion Clan Kelly connection. Shit. Well, the good news is he's in country. No one's taking deportees from the UK. The bad news is he's probably in limbo at the EPC. I've sent the details to your device and advised our contact at the EPC. They can get you inside. این معمولیتی که به اون داده چجوری هست؟ نه الان رو زیرو دی نیست عجیبه چون با کی بریم بهتره راحت تره نه با همین میریم ببین داری اذیت میکنی بی برو دیگه همین اون کمونه بغل مأموریت پلیس بیفته دنبالم اینا یه در با اینجا تعمیر کنید دیگه من ریدم I've delved more into Caitlin Lau's investigation and an enormous number of missing person cases center around the EPC. The inspector was definitely onto something. Let's find our contact. I don't think Albion are above torturing Angel if they find out he's DedSec. nasıl bir ince bina ay neymiş acaba خیلی ها فعلا تا اینجا میتونیم بنگا بودوی
از همین رو بریم. ما از این شانس رو نداریم. No, please. من سر رساندم چی خبر فهمیدی چی شد؟ خب بچه نقشه عوض میشه. خب گایز نقشه فعلا عوضه. برو نقشه عوضه. هم زوم میکنیم الان شاید بگین کیل دارین دقیقا چه غلطی میکنی. الان بهتون میگم با هم چه غلطی میکنم. این داداش اونه که داداش خودی اونه که خب چرا همشون هم اینجا جمعن؟ پارتیه؟ بیشرف پارتی گفته ما رو دعوت نکردین؟ آره دارم برات کارم میگفتم اینو اینجا میاد هک میکنی میگی بیا اینجا داری بیا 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 آدرس میدی بیا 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 خب میپری اینجا میری بالا نصف جونش رفت. خب چه کاریه هر جا که نیاز بود میام پایین. والا بی این همه دنگ و فنگ نیاز نیست. زنه ببین راحت مرد. اینجا دیگه همه خودیه بر من بود. اینجا باز میکنیم خیلی راحت ایزی. Got Bagley summons. I've already taken care of your entry. Get you in quick and quiet. Nothing official, right?
Trying to keep the old footprint off the books? No worries, I'll spoof. But come meet me on the rooftop. The only place here that doesn't smell like piss. Got some info for you. The European Processing Centre. It processes deportees by stacking them up in squalid conditions and forgetting about them. But hey, it's to protect London, right? خب چی میگه؟ اون گفتم از افراد من What on earth is going on here? This place is worse than a prison camp. Every day I see people come through here, torn from their homes and their families. But I'd rather stay and keep an eye on things. Maybe help out once in a while, like now. Christ. Hard to believe our government is fine with treating anyone this way, illegal or not. You could disappear without a trace in here, no one would notice. Yeah, well, people have been disappearing. Records say they have been processed, but it doesn't add up. No one ever properly leaves. And with the Kellys prowling around like fucking hyenas, I am not too optimistic about the people slipping through the cracks. Fuck. Mary Kelly and her gang of thugs have their grubby mitts in everything dodgy that happens in this city. Truth. Now, about your missing guy. The best place to start would be the EPCD. کات میزنیم. مری کری کیه؟ آشناه؟ Pushing the location of the EPC database on your optic. چی شده؟ There will be a database here that we can search for evidence on Angel Lopez. ببین شک میکنه عشق ما میایم پشت رو راحت میکنیم بچه تموم بکنه. خب اون مثلا اونجا میبینی اون داره دیدبانی مثلا میده. خب اصلا نباید دیدبانی بده دیگه. ما نیاز داریم چقدر خفن چقدر حرفه‌ای. اینجا بودوی شک میکنه سعی کمتر بوده. چون اینجوری شد چون این و ماسا اومدیم. You don't look familiar. This is... بالاتر هم باید بریم. نه نمیخواد بالاتر بریم. همین باید کلید رو باید پیدا بکنم.
نمیره بابا. چطور شد؟ شاید از اون ورم باز بشه. شاید. آره از این ور باز شد. ما اینم بازش میکنیم که اگه شو از اون در نقش دوم باید داشته باشه. Go on, Bagley. Tell me you found something. I have. His file has been deleted from the main database, along with hundreds of others. Still very detailed. Even when committing crimes against humanity, the government doesn't skimp on paperwork. Here is a recording labelled Exit Interview. You know what we do with terrorists, Lopez? Don't go pissing me off by denying anything. We know you're with DedSec. You think you were picked up on some random sweep? Not a fucking chance. Nothing to say. Well, this is not going to go well for you then, because I want information. The rest of yourself. Shit. They knew he was DedSec. فک میزد. اینم زد فک میزنه. نقشه رو باید چه کن. Deportation limbo, horrible living conditions, unexplained disappearances. It's almost as if the media are deliberately ignoring the situation here in favour of... Oh, look here, Beatrice Stokely, 89, recently took up kickboxing to fill up her days. Fascinating. If the EPC is a typical example of how humans treat each other, I'd say a benevolent AI overlord is a step up, wouldn't you? Oh, bog off, Bags. I have reconstructed an AR scene of Angel's examination. You can view it inside the clinic. Brilliant. Albion personnel carry and are authorized to fire live ammunition. Do not agitate. دوربین نره اون تو خراب شده. دوربین نداره. میگم خیلی راحت در باز شد. یا قبل CTOS AR. شده Construction in progress. Let's make a deal, yeah? I know people outside. Maybe I can help you out. Just let me out of here. وای یا Procedures, Mr. چه غلط دارم We'll have you اون out گازه in a minute or یا اکسیژنه. Fuck! What was that? We need to take a closer look. چه غلط دارم Facial analysis matches the photos. They're part of Mary Kelly's little pack. So, Inspector Lau was right after all. Hank Kelly and Albion are in bed together. What a shit orgy that would be. Microchips, coated with biocompatible glass to prevent rejection. So they've implanted a microchip in Angel's neck. A health monitor? A tracker, maybe? No, these are more sophisticated. If I had to guess, I would say they were designed to deliver a dose of some unknown compound. Not the kind of thing you find at your local corner shop. I could reconstruct the path he took if you want to see how this cliffhanger gets resolved. Stay on his tail. He may have gotten away. خیلی بحثه. Fuck! He's getting away! Get after
on him! Shit, they're catching up on him. Come on, Angel. ما بریم دنبالش. Bugger me, he might make it. شو اونجا متوقف. Don't have a match yet, she's gonna kill us. No, it's fine. As long as it's not damaged, Chang. it'll be your waste. Demand's high with the new network. Guess you're right. Let's tube him, get him in the van and out to the incinerator. Well, that was unexpected. I have a feeling that microchip wasn't just a simple tracking device. Seems like it had to be activated. Well, I don't like that Kelly's connected to this, but at least Angel could still be alive. We need to find him. See what they did to him. And what that fucking microchip is all about. Seems like advanced technology for Mary Kelly and her band of thugs to be waving around. Could Mary be part of a scary dark web hacker group like, say, oh, I don't know, pick one, 0 Day? Interesting theory, Bagley, but hold your investigation algorithms for the moment, will you? Angel needs us. The incinerator they mentioned is probably the Southwark incinerator. It's practically right round the corner. Oh my, I am rather good at this DedSec business, aren't I? You wouldn't have been recruited if DedSec... Choosant. Respect them. Oh. اون مأموریت تمام شد. خب گایز، اینم از این پارت واچداگز لژیون. امیدوارم که لذت برده باشین، امیدوارم که یک کمی هم کوچولو حال کرده باشین. عشق منید. لایک اگه حال کردین لایک کنید، ساب کنید، به من خیلی انرژی میده. عشق منید. تا پارت دیگه.